Ketinggian bukan halangan. Lihat aksi menantang maut para pahlawan listrik di tempat kerja yang paling ekstrim. Inilah kehidupan nyata para pekerja yang menjaga listrik kita tetap menyala, bahkan di puncak gunung dan melintasi jurang. Saksikan pekerjaan pemasangan dan perbaikan kabel tegangan tinggi yang luar biasa. Mulai dari memasang spiral armor rod, alat pelindung kabel, dengan tangan kosong, menyeberang antar menara, hingga memanjat isolator porselen raksasa. Semuanya dilakukan di ketinggian yang membuat lutut lemas. Mereka bukan hanya teknisi, mereka adalah akrobat udara dengan helm keras. Salut untuk dedikasi keberanian dan kerja keras mereka yang tak kenal lelah.